nouvelle vidéo, Oui, dans une nouvelle vidéo, oui, bonjour les mecs, dans une nouvelle vidéo. C'est 21h12. Oui, on va voyager à minuit. Les gars, on va voyager à minuit. Oui, maman et c'est sur le parcours Pénic, le petit. Et maintenant, les barbares 17. 26 mortiers. On va nous laisser passer. Je pense qu'on a une épique. On n'a pas toutes les rares. Alors on a une. C'était le parcours Pénic. Petit parcours Pénic de rien du tout. Mais il nous reste le coffre légendaire. On va faire la deuxième partie parcours Pénic de ouf. Car maintenant on va voyager, il ne reste que 3 heures, et maintenant il a 2 heures, on a le temps, oui. C'était la fin de la vidéo, le Paco Pénic de ouf. Le premier c'est pas du ouf, mais le deuxième c'est le ouf de chez ouf. Alors c'est ça l'idée, fais un screenshot et partage-le. Télécharge. N'oubliez pas de liker, de faire péter la barre de l'abonnement, oui, et péter aussi la barre de like. Et